الله الرحمن الرحيم. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Óilde Sura Bakarar 184 nomboror ekkán hissá, yar baade 185 nomboror ayat. Part 2. Part 1 ot mazé kessú hotá soillé, óilde ze baki hotá accíl, e hotá inor hissá part 2 t mazé aiyér. Accá. Faman tatawwa'a khairan, ze honíkiye dilor cóuk loiyóre neki goijjé. Cóukor sáñte ze honíkiye neki goijjé, tatawwu hoóde nofoloré yó hoó za. Nofol hoóde íba yó cóukor sáñte gorá za. Allar fóros no, nofol bec nekilla buli, Allaré kúci goríbolla buli, nizor amolot mazé bec goríbolla, yáni amodoni, akérotor inkam amodoni bec óibolla hoiyóre goré de eriya. Tóile ze honíkiye nizor inkam bec óibolla bec ham goijjé, íbaye bec fáida no faibó né? Toi tatawwu, nofol, ar cóukor sáñte neki gorá. Cóukor sáñte neki gorá yían ze goijjé talla fáida. Ze honó ham cóukor sáñte gorá zadde óito gile ham yían mozbutir sáñte ó. Mone hoóiyore gorédde óile ham yían ó. Étalla Islamot mazé Allar hañsé niyotor bicí dam. Niyot pakka óile ham pakka ó dua. Niyot pakka no óile ham pakka no. Tóile niyotoré pakka gorí cóukor sáñte bálai gorón ar nofol wagaira iín ada gorón, yían ze gorér tar laf, ze gorér talla behétor, goróyalla behétor. Tóile yar age ziín ruzar mutallek hotá soillé, ze honíkiye takot táki baade yó, ruza rakí fari baade yó, ruza mone no hoóiyore no rakér, íbaye fídiya dibou, uggúa uggúa miskinor hána dibou, hotá iín soillé. Toi dilor cóukor sáñte bálai ze honíkiye goríbou, én hoódde mani, zibáye ruza rakíto mone no hoóiyore no rakér, íbattú hom az hom dilor cóukor sáñte fídiya doonnanoré bálai buli buzíyore doon saá. Taáke íballa yían behétor fán, noóile íballa nuksan asé. Ruza fóroz accíl, tóile ruza rakíto bicí behétor óito. E thaimor mazé rakíto mone no hoóiyore no rakónor ekkán óñc accíl. Ehónor thaimor mazé óñc íba nái, fóth íba naçi giyé goi. Allar muúmikar ayat nazel óiyore hókum yían hótom óiye, hámaha ruza raká foribó. Há, no rakíbo de, no rakí faribó de woktór uore hodin sokól asé, ba fídiya dibou, ruza abbe raká no foribó de, en hodin surot asé, inor boyan alok zagat mazé aibó. Wa an tasumu khairul lakum. Ar tuáñra ze ruza rakíba, iín tuáñralla behétor, tuáñralla neki, tuáñralla bálai, in kuntum ta'lamun, zodi tuáñra zani faródde óile, buzí faródde óite gile. Tuáñra buzódde óile nogorí honó notáiba. Tóile buzíbar kucíc goró, enó deri. Ayat nombor 185, شهر رمضان, Romzanor mac. Romzan mani, Romzan mani rukon. Tóile nizoré hána finattún ar cáhawotor estemalottún bason nizoré. Nizoré nize rukí felon, étolla Romzan, mane, Romzanoré Romzan hoó za. Romzunottú Romzan boinné, Romzunor hoekkán mani boyan gorá za, mithí zon goi, hótom ói zon goi. Cúnke Romzanor mazé iman olaye ehélasor sáte sówabor niyote Allaré razi goríbolla ruza raké, íbar agor guná hotá bekkín hótom ói zagói. Tálla Romzan en hoó. Tó Romzanor mani zubanoré, héyaloré, sógor saáre, hár ekkán sisoré rukí felon, layanittún, Allar naformanittún. Cúdu uáicca táile fuáñitta duwa hána háiyoré. Éddurot kafí noóibo, yá boóut zon uáicca táke, uáicca tákan baade íbattú ar honó kiccú eçe faida noóiyo. Hádis córifot endilla aiccé, yáni íbar zubanor estemal sóiyi noó, dilor héyal sóiyi noó, baki ham ziín accíl iín óde óde ei hósora loiyóre miyáiye fano giyói goi. Dúiyoré ehón istiri maijjé dé hoóttó, fuaye muti diyé montor óde óde istiri noó mare fán noó dúwe fán ói noó zagói né. Beggín goijjé ar ruzaiyó raikké borabor, kintu noó raké fán ói giyé goi. Romzanor macor fozilot ókkol tó bicí bicí asé. Hádis córifor mazé Romzanor 30 dinoré tin dhoilla dam bataiyé. Foóila Allar rahámot 10cúa ruza, mazór 10cúa Allah guná maf goríbo, ahéri 10cúa jahannamor hálasi. En en hazaró fowayed ókkol hádisor mazé zikir gorá giyé. Accá, faida bekkín eddháhottú zodi rakíleyó, e faidagan beggúnottún aró boro. Honnán, الذي أنزل فيه القرآن, Romzanor mac íbat tuáñrar Kuran nazel óiye dé uggúa mac. Eto boro Allar kalam. Kuran nazel ónor diyán mani boyan gorá za. Óile Louhe Mahfusottú asmane duniyait nisor asmanot mazé Kuran íba aiccé. Yíñot foijjonto nazel goijjé. Tóile ar uggúa óilde ebtedaye nuzul, nazel ówa cúru óiye dé Romzanor macot. Ene? Bahár surot Kuran nazel óiye dé mac, Romzanor mac. هدى للناس, manúic ókkololla hedayot, وبينات من الهدى, ar manúicolla hedayot ar dolil ókkol, foriskar saf dolil ókkol. من الهدى, hedayotor. والفرقان, ar hók adde batelor mazé forók goróinna Kuran ibá. Edún ziníc nizor bútore loi táikke dé uggúa Kuran ibá Romzanor macor mazé nazel óiye dé. Tóile Romzan ibá cóñço mac noó, mamuli. Oinno macor dhoil noó, ibár bicí kimot kodor asé. E Romzanot bicí fozilot asé. فمن شهد منكم الشهر, ze honí ki tuáñrar bútore ki, Romzanor macoré lot faiyó, shahra mani shahru Ramadan, falyasum. Íba hámaha ruza rakó. Eçé yar age wa, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فدية طعام مسكين. Ze honí kiyóttu ruza rakónor takot tái baade no raké, íba fidiya dile ari faribó, ói zaibó goi. Ne, tuñí zai no failleyó hom az hom thiañ foicá óile do. Eddurot accíl, ehón ayat ibá nazel óiyére no faribó yían. Tuáñr mone hoóar de no hoó, Allaye kobul no gorér ar. Mone no hoileyó raká foribó. Ne, ومن كان مريضا, há, ar ze honí kiyé biyaramor hálotot asó, أو على سفر, soforor hálotot asó, فعدة من أيام أخر, manúic íba oinno dinor mazé ruza raái dibó. Ne, musafirir hálotor mazé no faribá, biyaramor hálotot no faribá, biyaram aram óibolla intezar goró. Islame hámaka biyaram óggoi aram óggoi goró. E nohór dur sokto noó ya. Toi Allar torfóttu asán gorí diya giyé, Allah hoódde añí asánir erada gorí diyé, tuáñrare sibibólla añí no sai, kintu tuáñrar ham, tuáñrar faida, tuáñrar laf. Ne? يريد الله بكم اليسر, Allah asanir erada goré tuáñrar sáñte, ولا يريد بكم العسر, ene muckilor erada nogoré. Allah saitó muckilor erada yó gorí faittó, tuáñra nogoríyo nofaittá. ولتكملوا العدة, ar táke tuáñra ki gorí faroban, iddotoré fura gorí faroban, gentir dinoré fura gorí faroban. Sóforot, biyaramor hálotot ruza norakó, rakí nofaró, iín oinno dinot rakí diyóre 30 ruza ze fóros gorá giyé, e 30 ruza goniyóre furai di faroban. Allar fóros yíanoré ada gorí faroban. Tuáñra yíano Allaye tuáñralla asani goijjé de, ولتكبروا الله, ar táke tuáñra Allar boçai boyan gorí faroban. على ما هداكم, hon hotár uore ki Allah tuáñrare ze hedayot diyé, ولعلكم تشكرون, ar táke tuáñra cúkuriya goróinnar bútottu boni faroban. Cúkuriya mani Allah ze nemot ól diyé, ze amolor hókum ól diyé, ze woktot diyé, wokto mutabek amol iínoré ada gorón, yían Allah pakor cúkuriya. Iín nogorónnan Allar nacúkuri goijjé fán.